Хъырымы уыд ӕрвылазон аивӕдты фестиваль «Звездная волна». Ацы аз дзы архайдтой 150 сфӕлдыстадон къордӕй фылдӕр. Сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой алы номинациты – вокал, хореографи, адӕмон ӕмӕ инструменталон музыкӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уыдзысты дзы нӕ республикӕйы дӕр, сӕхи равдыстой цалдӕр къорды. Куыд, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Се ппӕтӕй хуыздӕр, цымыдисаг ӕмӕ мидисджындӕр. Ахӕм хатдзӕг скодтой жюрийы уӕнгтӕ кафджыты къорд ӕвзонгдзинадӕн ӕмӕ йын радтой фыццаг къӕпхӕны лауреаты ном. Уый тыххӕй та стыр бузныг зӕгъын ӕмбӕлы сӕ разамонӕг Боциты Фатимӕйӕн. Алыхатт дӕр сӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ бацӕттӕ кӕнынц ӕмӕ сыздӕхынц уӕлахиздзаутӕй. Первый танец у нас был горский. Нӕ фыццаг кафт уыд хохаг, дыккаг та дагестайнаг чызджыты кафт. Сабитӕ тынг хъӕлдзӕг уыдысты, дзӕбӕх баулӕфыдысты. Иннӕ фестивальтимӕ абаргӕйӕ ацы конкурс уыд хуыздӕр ӕмӕ цымыдисагдӕр. Организатортӕ тынг хорз бакуыстой. Адӕмон хореографийы номинацийы архайдтой чысыл сывӕллӕттӕ дӕр. Кафджыты къорд «Сабийы уӕнгтӕ» ахӕм стыр фестивалы фыццаг хатт уыдысты. Ӕнтыстджынӕй дзы сӕхи равдыстой ӕмӕ фыццаг бынат бацахстой. Къорды разамонӕг Кодзырты Батырбег гуырысхо дӕр нӕ кодта, афтӕ кӕй рауайдзӕн, ууыл. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй сывӕллӕтты тынг разӕнгардӕй тырндтой сӕхи хуыздӕр равдисынмӕ, се ппӕты алы адӕмы кӕфтытимӕ базонгӕ кӕнынмӕ. Жюрийы уӕнгтӕн бацӕттӕ кодтой убыхаг кафт. Сӕ конкурс кафты размӕ тынг тыхстысты, иу цыппар сахат фӕлӕууыдысты. Тӕвдмӕ уыцы хуры тъӕнджы фӕлӕууыдысты, сӕ бон нал уыди, кӕуын райдыдтой, нӕ бон, дам, нал у, зӕгъгӕ мӕ. Уӕддӕр кафты размӕ сӕ ӕрбамбырд кодтон мӕ сын загътон, цы зонут, мӕ куыд сахуыр стут, уый сын равдисут се ппӕтӕн дӕр. Ӕмӕ сценӕмӕ уӕхӕдӕг иуыл иумӕ. Хъырымы фестивалы архайдтой сфӕлдыстадон къорд Ӕхсары уӕнгтӕ дӕр, сты Заводскойӕ. Фондз азы семӕ кусы Хосроты Альберт. Алы хатт дӕр йӕ фӕндтӕ вӕййынц уӕлдай цымыдисаг. Ам дӕр афтӕ, бацӕттӕ кодта кавказаг кӕфтытӕй попури. Ацагътой доулитыл дӕр. Афтӕмӕй фестивалы сӕйраг гран-при сӕхи бакодтой. Уый ӕнхъӕл дӕр ничи уыд, уымӕн ӕмӕ сӕ равдыст фондз минутӕй фылдӕр уыд, уый та конкурсы домӕнтӕн дзуапп нӕ лӕвӕрдта. Сувӕллӕнттӕ хъӕбӕр игъӕлдзӕг адтӕнцӕ, алли бон дӕр моримӕ цудӕнцӕ, хуӕруйнагӕй дӕр дзӕбӕх адтӕнцӕ, дисциплинӕ дӕр син дзӕбӕх адтӕй, еугур руководительтӕ дӕр, еугурдӕр адӕн нӕ хӕццӕ ка адтӕй, сӕ зӕрдӕмӕ бацудӕй. Фестиваль уыди ӕнӕхъӕн къуыри. Архайдтой дзы сфӕлдыстадон къордтӕ Уӕрӕсейы алы регионтӕй. Цӕгат Ирыстоны кад хъахъхъӕдтой Заводскойы, сфӕлдыстады центр Сӕуӕхсиды ӕмӕ кӕфтыты театр Нарты къордтӕ. Уыдон систы фыццӕгӕм къӕпхӕны лауреаттӕ. Сывӕллӕттӕн фестиваль сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Уыдысты иннӕ коллективтӕ, уыдон уыдысты тынг тыхджын. Ӕмӕ мах алы бон дӕр нӕхиуыл куыстам, цӕмӕй райсӕм гран-при. Фестиваль «Звездная волна» Хъырымы ӕвдӕм хатт сарӕзтой. Алы аз дӕр йӕ гӕнӕнтӕ уӕрӕхдӕр кӕнынц. Ацы аз дзы 105 къордӕй фылдӕр равдыстой сӕ курдиат. Гогаты Марат, Джиголаты Каринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстон хабӕртты.